Ono hiyo minto ni siore abale mutu ne family yo mongina enkogoti abu abara bono abwate bicha omongina weke miaka ye ikiri no kubwaterna weke miaka 100 gochumutu tali gento kire raisi emina gochumutu tali raisi abana baiga bomongina batemire kolinda omongina inikirudi ngia bababo yaro na omugako njomba kiro muntu nkuirisira renge wakisanga omongina biale komono oiba abere nere mono kabisa mokogoti judi kole gasingi ya nyasati gamosenie senge ncho mumayete kobera nabangina baikire myaka megotu agetali raisigo mono ekera bakungu banyomere gochumucho itali raisigo lakini raisi kwa sababu raisi mokora banyeri sana lakini rende nyasaka muswati uyo kole ngororo ya molemiri mpaka aikiri baba buna muikiriga anastahili abaku sana nyasamo siseni bono bali bacha on behalf korusobo chudi abairi bonsi pi bolenge bachira iga on behalf olenge inchugote chimutu bali bamochira bonsi pi abairi bono bonsi pi bachi mutwa oyo minto orenge pia mono na wale mwachira sobonge kabisa pia mono ale mwajira sobonge pia mono sana asenga njugu chako twapole bas wale yangi mwa watu rebu chabuya pia mono epandi ya ito singi njugu tutumbisa pratorenge na saboski mutu you say a word just a minute. Hello. Nabakwane mwesimbia mole. Likuwa ndine take. Na wale nilumia sagu asawika utubwatesia matanga yaiga. Yomo nginorali. Abairi bana bonspi basani bane abakambi bachirega iga. Mwensi mwaliga ni winkeye. Koba kirolio mwangine kerako yugo senyumba yae. Sagu joguti mokampaka keronya sara irani uburuti wae. Angili bageri go wakirese abasani bane kuru diaspora relatives and friends. Thank you so much for the support that you have extended towards me. I really appreciate it on behalf of my entire family. Thank you so much and may God bless you. Inarona bwate moseni wekera mokwende simokogenda. Thank you. Pasa nyabajona morora bono ngoya kwe iye pasa nyabayo njigocha ngoya kie como ato enga que pasa que un bequia me tengan poni ngamba dai esengenjo ande ngamba bwate pasa bale kokwa pasa karatine sikogocha moto tubwate na ndenga kichinde gocho kwa ne pasa
ono gukwana kiombe keke wana ne pasa nabakwandire bamito nande mbuya mure ekiombe turi nakero kiga igage kurukunganya myobo yes we can eke ne kiombe gechakire noyo minto Evans Orengo Mbati onere patron ye kiombe geitu nande twarore ngambuya tomo ya pole itu ne kiombe egere nerenga kijiga cyo bokendu egera nya kubukorera mamu mwabo igo ntubune kiombe twasiriri baba nande twatebere pole nene ase family ya umwaka Mbati mbuya mono. Thank you. Bono borangeti ngechukwebishi. Thank you. Asante sana kiombe kipasta. Naomba tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo tunakushukuru, tunalihimidi jina lako, tunasema asante kwa nafasi Jehova. Mama mkwe anapolala na amelala, asante kwa ajili ya mkutano. Sidi kuwafariji watoto wake wote Jehova, relatives na marafiki zake. Uinuliwe milele na milele, kwa sababu tumeomba na kuamini kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Asante pastor tuikaranse kwa yeli nchwa kwa ye nchwa abande tuikaranse kwa yango rangeliye yalenga nyamo ene grupu tuikaranse bona kina bona rangeli na batamire ko gotera to wasinga ki ko gotera na roli sibuoga noara ngakibuno ntaka marole kile kisega sirwa karibu sana. Yesu kasema tendeni haki, sema kweli, Mungu karibuni. Matendo yetu yale mabaya tuyaache, twende kwa Yesu. Yesu kasema tendeni haki, sema kweli, Mungu karibuni. Matendo yetu yale mabaya tuyaache, twende kwa Yesu. Yesu hawakubali wakosa na walifu, mwambieni kuna wokovu. Tangazeni kwa bidii Bwana hawakubali wote wakosaji. Yesu hawakubali wakosa na walifu, mwambieni kuna wokovu. Tangazeni kwa bidii Bwana hawakubali wote wakosaji. Twatangaza wokovu ni njia pekee ya mbinguni. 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 Wateule ondokeni mjitenge na maovu. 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 Asema Bwana Mungu, hukumu
hukumu ya karibia. Asema Bwana Mungu, hukumu ya karibia. Asema Bwana Mungu, hukumu ya karibia. Asema Bwana Mungu, hukumu ya karibia. Yule atakayenikana mbele ya watu, na mimi nitamkana mbele yake Baba yangu aliye mbinguni. atakayenikana mbele ya watu, na mimi nitamkana mbele yake Baba yangu aliye mbinguni. Hawakubali wakoza na walifu, mwambieni kuna wokovu. Tangazeni kwa bidii Bwana hawakubali wote wakosaji. Hawakubali wakoza na walifu, mwambieni kuna wokovu. Tangazeni kwa bidii Bwana hawakubali wote wakosaji. Twatangaza wokovu ni njia pekee ya mbinguni. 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 Wateule ondokeni mjitenge na maovu. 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 Asema Bwana Mungu, hukumu ya karibia. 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 Bia mono kimogote bia ikwaye iyo. Bia mono asengi nchogotero kuya. Bono chinga chirichiaga nirichiaikire. Twatabangane esere twabwate na gwakira Nyasaye ng'ambia mono. Twaganyerere ntio mukwani oikira asitole. So nateka goteba ng'achinga kiechiga chiabeire chingiya tobwana takole migwasi chinkoro koto tarachi koleta pasta na bonale kwaliganie kwaya ya Mang'ere Women Ministry echa sengi njo kwaya ni pasta Mang'ere Women Ministry mbaro bache bwangu aya koramba iyo kerabata iyo turangerie aibari Mang'ere genda bwangu chinse chiatunyorire Mang'ere Women Ministry tigecha sengi njo kwaliga ni pasta tuletere lingana
Ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, utaangamizwa kabisa. Ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, utaangamizwa kabisa. Ulikataa kunisikiza, ukaamua kunichukiza, kuwapiga manabii wangu kwa mawe hata kuwaua. Ulikataa kunisikiza, ukaamua kunichukiza, kuwapiga manabii wangu kwa mawe hata kuwaua. Mara ngapi nimetamani kuwasanya watoto wako kama kuku na vifaranga, lakini hukuniruhusu. Mara ngapi nimetamani kuwasanya watoto wako kama kuku na vifaranga, lakini hukuniruhusu. Ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, utaangamizwa kabisa. Ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, utaangamizwa kabisa. Nasi leo twafananishwa na wakaji wa Yerusalemu. Yesu Mwokozi atusihi tuache dhambi twende kwake. Nasi leo twafananishwa na wakaji wa Yerusalemu. Yesu Mwokozi atusihi tuache dhambi twende kwake. Ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, utaangamizwa kabisa. Ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, utaangamizwa kabisa. Ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, utaangamizwa kabisa. Ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, utaangamizwa kabisa. Ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, utaangamizwa kabisa. Ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, ole wako Yerusalemu, utaangamizwa kabisa. biamono akimagote bikwa ya ito ya mangere gwimeli biamono asengi nchokotero kuya bono pastor we elie yeiga pastor Alex talia muna intwa iga asengi nje chisuli lakini into bwato mokonyo yoko mokonya kerata iyo
Mulisia William Mumoso asore na banale koganio chego chaiga elinde utala tromo kwani bweli tuko na kendo rora akore before mukwani ataraje. Abana ba Nyasaye bakana banene mbiyamule nyimogeria ko boko ganyu konyigwete mbiyamona asengencho Nyasaye tulinde we kajinga kejiga nabo tagete gotebanga abagani mbaro batarakwana nindoche mo MCA nale ngalia no ale umugambi nindoche no ale nabonde tukoira libageri gana inde tebenga molemereria sinini murandi aire jinga kijinke egere abagambi baitu na barabuo banyoeri bagabakwane tumanye kogenderera bono oyo minto yaro litanga ninje ngwiri amungorokwa omoso yo boirere ninje ngokonya pasta ase district ase bono taiyo ase ngencho na indi bakara mashisi yo murandi onde barandi baitu mbakwete bono no bagenda bonsi tiga ngireli bageri gase ngenjo yo minto yararu mundikoni ase district yaito ndangelinga mundikoni onde nale uraso mukutano ajiche mwa kuno yale bicha abadikoni bejikanisa bechaito je district Yamano asibali bachire ayera badikoni baito gaki chinsa Yamano munamangana bujete na beko nyalikana ngabande bachire chinsa mojinde bono kora iga badikoni Yamano ganda muikarasi abalisia balese gati yaito na inu monyoka iga mwakwe bicha balisia abalisia ayerera sengenjo yebicha Yamano oyaro bado na bongo kukaniocha egero mwaku na balisia baige bicha Ezron kwa niaba ya balisia baiga onganeti umulisi elikana ochicho tokorero gusaba abalisi basari uti bagenda baikarasa ratigarasa toire libagelia sugusaba mochenta Nyasaye tuirane irimbia mona singenju wa toiro bugima goikali tukolia lero gerelia monginere oralire Bono nintu turagenda taliero raiche tugusaba ubyebwao wendere ko asenke yiga nyara ko bago kubalemia ya sons banya ko bago kuligeria no yorekere genta subugima kiara bwango ngo ichole no nyara ko chako ekrogo chako tura bantu bons na nintu tunyara ko toka sensemo yao bono tuwasabire tuegene tenga Nukoro wanja kwao as a family. Wetera siritali Yesu Kristo motolito. Amen. Salut de Gavalisia. Biamono ganda muikarasa. Bono naende tiganda ngelinga murandi onde nale egati yaito
na yoche gocha abarandi bale segatia ito Reverend Richard Nyabayo, Getun wa PAG, Ogembo District. Pastor Tabitha Buga, Full Gospel, Magena Ichuni. Albert Undeki Okea, ambaye ni kiongozi wa Zion Church on the Rock Mission Fellowship, na ndugu yetu Oyaro, Clever na Evans, they are my cousins, na sikusimama maana nilishindwa nitasimama wapi. Maana hata kaseni Magoso yuko mahali pale, wote walikaa maana hawakuwa wanatuchua mahali watasimama. Otherwise Bwana awabariki sana na awatendee mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor Ezekiel kutoka Christ Pentecostal Church hapa Kisii. Amen. Manene yesawa kwe Asaya nomu yato ira wogimobo Samarieta nkoro kwa Julius Okyoga. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nafanya na kanisa la Power Jesus Saranto Wali Church mchi wa Ogembo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusalimiane kwa hewa namna hii. Hallelujah. Amen. Majina yangu naitwa Bishop Joseph Ondari, na hudumu na kanisa Gracious Voice Celebration Center GVCC. Tuko hapa majirani wa mama, lakini hata hivyo pia tunaomba faraja na nguvu za Bwana. Lakini kwa miaka mama amekaa, tunafariji ama tunafanyaje? Sini tuwe tumefurahia ndani ya Bwana, tusherehekee, si ndio? Ineno leange Yeso kagocha watoliwekene na manyinga Yeso enkoro ya sibiwe telina kemoa obe ange Yeso. Waja tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa miaka ambayo ulimbariki mama kuishi. Ni ombi letu kwamba ikikupendeza hata wote wako chini ya sauti hii uwabariki wapate miaka hiyo, na mimi nikiwepo hata zaidi. Tunaomba neema ya kuishi miaka mikamilifu. Tunakataa kila roho ya kifo ya mapema, maana si makusudio yako kwamba watu wako wakufe prematurely. Kwa miaka mama ameishi, tunaomba kwa jina la Yesu ya kwamba wengi wetu tulio hapa utubariki nayo, na haswa mtumishi wako akisimama kulileta neno lako, ninaomba hilo neno lipate nafasi kwa mioyo ya watu wako, ili kwamba ikupendeze, utubariki tuishi miaka mizuri. Maana neno lako linasema wasi kwamba shetani anakuja kuiba, kuharibu na kuua, lakini wewe Yesu umekuja tuwe na uzima. Kwa neno lako tunapata uzima, na nina imani kwa jina la Yesu utatusaidia tukuamini, na neno lako litakalo kuja liwe na uwezo na nguvu ya kubadilisha mioyo ya wengi, ili tukufahamu, tukujue. Tukiishi duniani tutambue na tujue ya kwamba siku moja Kristo unakuja kuchukua wateule, na sisi zote tulio kwa mazishi haya tushuhudie ya kwamba Bwana, wote ambao ulikuja kuwachukua wateule, nasi tupate hiyo nafasi ya kufurahia na kukulaki Kristo mawinguni, kukaa pamoja na wewe milele. Tubariki sasa hata mtumishi wako atakapokuja kutuletea neno. Tunaomba neema yako juu ya maisha yake, utoe maneno yake ndani yake, uweke neno lako ndani yake,
atakaponena nasi tukusikie Bwana. Familia ukaibariki, ukaitie nguvu, wakuone badala ya kuona kifo. Kristo wewe utawale. Mambo mazuri yatendeke, heshima na sifa zikurudie leo na hata milele, maana ni kwa jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini, na sote tuseme amen. Mungu amani atubariki. Nyanjama ega igweto ba keiga no ari nyagitari igorende ta nyari tigoika nyanjama no yomwabo maremu abarandia bambaire tinga kyenkabuya bono komolentando murandia lakini ataratenna mbolie omusangire kanga balinga banyakorora Pastor Matara Nixon nonya YouTube muri komorora gakurandi gaki ekieni mutanya komorora munale bono rero ngochale momorore bali mutanya komorora Pastor tenna gocha Pastor Matara akarmo koigora YouTube eredie korukunga Get the Point kurandiaro uratu kwaneire lakini ndate ko basabanga ki muligerere kieni kia Matara muligerere ngo muligerere Yesu naye gokurwa etokenge gentoko enda na kirokio Matara nate bakebungo gete torua busa bono tiga naligo sabanga kumoranje ase bono karati gasi nini program tu ajagrene ngao liba gali gotoka mo buye binanda bono Pastor Njugocha kyara ti kamera jiro kurwagu egero tenna go sabatole asengenjo Pastor jake go torandiri omanne Nyasaye umutongi oitole igoro no murendi oito bia mona asengenjo kwa bwatirelire kurumambia gukachinga kiechiga na enda botogo sabango agendere kolibwata goikatokoro morobelio bwo mongina bono musombo tenene asengenjo karentalingana omanne mutumio munora roko kanikwa kurabe ikiatu asabira so ndi wa Yesu mutoli oito tima etia senkoligeri gochia inunga imoroche buya ase family abande mobengaki moigwere mbeo biamono asingencho yeli bageli eri Nyasaye atoire ase litukolia rero asoko bamoyo na asingencho wanja kwae noko bwa kwae enganje tomuguta no ko baina order taite gutuma oyomo agende maega yeke bandeke nganchire nyoro oyo umulisi nganchire ngutuma abu abagani abaito banyore birugo abali maega ye tenti eyu gendo ira matangazo bachore kemo kinse chibono ne chiaki muroje abantu bonsi oyo konyoro nyorirwe kokonya kuanyorirwe nseye igai getie kestule nkegitiriande aboko genda ngora iga bono na baira nelimbia mono asingencho yogo chakulira ne family yega yomongina Batseba oyo timokire kurwa sobo mobo amate mbia mona asingencho yelibaga nainde yogo teba ngayaya Pastor Matara achiche elinde atoremie tali barandi babulete nseye na bange tule kulende family asekerengere likiabo bagateba yaya incho ototebie nomo basta bwenseye akangakira isimi ateba basto chiche ndole mi abantu ba Nyasaye na inubu na mwacha
tuomiranira nitaiyo kuburi onde ngakigwaja no riga mweli no ikaranst no mweli no ten no kale ngaki ogende ibungo byakwanirwa abantu batogire umungina n'abana bae nabona ari goteba muriki uyu urigite gitabu nkire ntaite gucyakira gitabu ke kurukunga Ecclesiastes no murandi isanemo kinge kiaye tucyakire ibere isato muntu asomego borarinde moyo tagetenda andi nsome inumukire kwa yendete ye bogolete buku babanchu nchiko chorale tali rais tigai mike tigai nchebuye kanko tumie mike baba no monto muya ogotara kuchia matanga nebuku kali bantu raisi ko genda alias captain na principal genda principal oyo gabo genda gas captain na principal rorege ntukiro muguko nkonyero mungino yo genda bakabu nkoko konya gukundigira kali bantu raisi go bagutara nebuku mungino yo gutira asa kendu okurigigo se polisi batarago kuna okay tinte beti oyintara teba inakoroche mwe msione aye nare ntokole binde thank you ebako bagutugukira mama thank you nsomera bon karaiwa tinko ebesa nadu jako mina nga 62 entanga sitenga 62 to 3 kanga yo araliti nyenyasae oire omonto gento ki obotenengu nechinigo nogosikwa no monto itare meiri gento kende se bibionsi aganetie tukorende nyasaye tamoeti okobua bwekwegokia se bintebyo igo onyo monto iboira abana liga nerimo nanda abe moya se miaka mekeigo ndoche moro emiaka emenge aha no nyama tukoyo bogima bwaya abeira mange korene tego getia se bintebia byobogima obwo tatinde kwase amasikani nigongo tebanga omwana okwere tenda yangina tigaraigo omwana okwere tenda yangu nigere ngaki tata nyasaba seni family nyasaba seni ekiagera no iligeri mata abu chigali chire mata abu economy esalegete ekanyegete mata abogeka chema chikabe kubuya abantu bakabekerwe birogo buya abantu batalerwa amache buya mbosobe nseye otwara chinibo oagache chinyomba chingiya okoragera buya when your parent will die atatinde kwe asamaskani nonya wakwere tarali baranga moy gureke ina nati wakina gureke naye kura sobugi mubu atebanga
omonto kara menye emiaka ligana naende tego kini bintu bira sinsi keni biro ke bintu biro munyaitari ataragukanya korangaki beko muburi yogubuya kare buya kagokorora kakugukwania before he dies or before he dies kakogenda agende ugutigirita amaseniwa bona ndete kurandinga how old are you kwani oyu mosinyaine oyo tagi kwani monto ompimete kwani oyu mosinyaine mabori how old are you bono nakinta gete korandia ekiagara ekina chakira enga keyemo montonde kara senseye akanya korandeli wanga muanje nyasaye kore miaka yega agatebanga not yet ngaki tira korangaki nada agateba I'm still young kaike miaka 52 one day akagenda se abantu bagukwa bagutinde kwa batabuati amaremo akanyora chimbera chiri garia kibekira abantu emiaka ao akanyora baka omwake siro monto mwana otine kirororo ogocha kubolinga kumbe paka omwana omokengo kwaro tinde kwa. So it is my time to make a decision. How old are you? How old are you? And why? You have been given opportunity and ability in this world. How do you spend the opportunity that the Lord has given you? Montondaga tebanga, God never created you without a purpose. Nyasai ni agotongete with a purpose. Na hane nyasai ni agotongete in order yourself to make a contribution towards his cause. Nyasai ta agotongete bosaigo Marikanda montondaga tebanga nyasai ta agotongete to be a spectator, a sensei. Nyasai ta agotongete to eat and dress. Nyasai ni agotongete erinda soko bakwao. You make a good choice before you die, and you know one day whether you like it or not. One day you will die. Montoyo mo asebu kwa seketabu gia first chronicle. First King Yamin. First King 2:2. Taitaba First King 2:2. Munginolinga yachi. Ngali kialini. Abagaka inubeka chiko sibaka nkore korandi ondeta yokubabuli nubeka ndo iko baboli yake monginoli minto amangana abaruotieri tangani ibere Nchena beire ange kogenda enseria abantu benseye ba kogenda. Owe number 1 ngaki omo kongu nande biorokie abo monto tenene boronge
obwatonsi ainya sawa wago chikire otarasi chinjira chiae na ndolende emachikae nemiroberi yae yonsi abegento ngere kuomiti na amanyire kikwagera kuomiti egenteki tindi kunya kugitangaza mbongi no nole nkyo ganyete aye kira tigetebe chakirango 1 igo abwo gesato rusi ekere engaki ya Daudi ya igete ange agachika Sulemani omwana oye omomura akamotebia inche nabeire ange kogenda asenseria abantu bonsi bakoranga ki bakogenda number 1 abengaki mutaukwana abengaki akomatebenga ya I'm almost to die, be strong. Number 1 obo mokong. Number 2 bwe oroki obe omonto ene ngaki obwatonsi ayo moneno obo nyasaye ago chikire otarasi chinchira chiaye orenda machikaye nemeroberi yaye orenda oborori bwa nyasaye bunari ikire baba no ikaransira igo mugako yakeiwa saya nkwanelio imusinyenya moino kobe kabaga tebanga kaigwa chinguru chia moreire akarangerio momuroye okoro Daudi akamotenga ya na igule chinguru chia kolenga kiminto chiangereire ninchenkwe ntarakwa ebinto tengo tebyo gokora egentege tangani obo musacha obo mura obe chinguru oreme maita abantu mbale umuibuli oye oba agukwa ba tantana maitengo monto nale omwana nabanywa musacha nabanywa mete omwana oguchikurira nginorera nginogokora umusacha onero bwata chikora sikia bairenga isatu igwa tebanga ya I will die, I will go where I will never come back. Asenta irene atanga namba 1 obo moremu namba ya kamero obo musacha namba ya gatatu obwata machikanya sai nemerobeli ya sai gokoru ensiye beka abantu bagobuya beka abana bagobuya batebinga ninchenkwe aba bantu mbali bai kola mekera baigwete ngangu kubali kunga badangereri banangiriri itaito titia kogenda ndi egali elio nditakuna etukeri naye natigira Daudi tatigere timo muroye duka tamotigere tiritongo tamotigere tikende amotebingo tarasa majikango anyasai obwatemeroberi yango yanyasai baka kabara yanga egento nagotigara ne meteri saba ore bunura nyakole nyombe eri orore abantu mbakoliana ni erente atanga ya bo mokongu
bwe orokererie omuntu otenene boronge omuntu okugambe bina boronge bwe orokererie gotarase chinjira kya Nyasaye tarenchera yo monene kora botambe kora koromoke ni Nyasaye tara enchera tarinchera ya Nyasaye atanga na igure chinguru chiangereire bangina baliga igekere chinguru chiakoreire oigwe tokotebyo mumuronga ya kware koreto mokungu bwango ndaro mocho korontara koranga ki arareta rendo yakoreta buna bono na asome ngaseti gose moisonde egotanga bono ntoikoibura kiagara baisike bono bakanire nga koibura ngokore ago chaiga nabo moroche nga okonya kumabarira matuko ekara ende yo bari tene ya kitali kuigwana gisinya ini no mule gose mwachiri korango iga for example atebyo mumuroya ngobo mokong bweoro kia sobo sibuwa Nyasaye nga toikonyegeri wo musaja asaja basaja mutakuigu musaja nga kibono kuengete ngo musaja nga kwebekire eneti neti yomukurale toko enda giliju kokora giliju nyore libere liare ngali yako musacha kabo musacha nae eroberi buno musacha basacha no bande no bale gaiga bakonya kurusia basacha banda mamocho omuntu tu achorete ntoro chibunali para no no asto weta tiyo aye pare kogenda buogo na yotenete CDF chionsipi ngakiotenete bakamatoka libuo euro kikobo musacha basaja ko ende hotel tubugati pesa ngiuko koro tubugati kinto kulio muntu ndoko sibecha na igwa sibembeo paka kwate ngai moke customer currency bunonga naiga be a man euro kikobo musacha ngano ole para ga gari ko chikoetie Messi kagolirio muntu ndi kuruwa Messi eye nga muntu tagole Messi menge sana o currency te para ngangwal ko bicholia ya euro kinaya ko musacha asobo gimubu na ando tare asama chikango anyasai biaman musacha onde nagenda asichi nkoko chikoni gwechi chikubikwa maguta imi akanya kugambia oli gwechi nkoko oyo kubeke ekaraya imi musacha uyu wakanga ki katebwiri daro kogenda nginkwirira naki kabantu bacha babere lirio lia kunya koboera aba babere akabwa ate ntangani akabeko muguku musacha bona akebanga maguta konyotara hanyitu kaere bona gaterina ngikiariero ngiyoyu na anda akabwa ate yende gutatika akebanga nja abwa ate kegenga lirio lia gukura akagachake esabali kwa goika ke kuchimata agaja koi kabo musaja nae bona okorete ngoko okorese enagora gose nabo goli gose ngorete kabo musaja nae no mugati okulika mugati yo nga ebibande ebigwa atwa atwa ko mento yonde oko gesuta menti mugati nguguliti ni bande byo mungina to ko mento oko mento mugati yo bande
Umete naona basaja mbale agotumia mwana shikanga papa. Utumia mwana tama etia saru weti. Na yegure ense egoto ka aure no mocho muya ase enkoro Yesu yua gachire ariati tota gote tota gote se ase tota gote rinde tota gote tota gote se ase tota gote rinde. Igo musacho yo nigagotebio mumuroye Solomon koma tebinga be strong, be a man and be courageous. Na ando tara se chinchira chiango chianya sai. Na ando buata machikango anya sai. Paralizo mugambi. Maite se atanta niri. No nyena abantu bakuvugie mesiki. Lera bintu bakotere bierete. Maite kare nali koigu muntu ndakotera nga uvivu ni adui mkubwa. Kumekucha. Chukua chembe na nini? Ndio ujenzi wa wono muntu ndamaye kuchaka nga mapenzi tokole ekingi. Muntu kareba ko tere bintu biko konyense mai ko igu muntu ndo ko tere ngaki leta pombe ekingi bor abantu banyasaye tete ko tebinga nyasaye ko konye naye miake yegwaikire ochore nyasaye asiritale ya Yesu otarase amagora Yesu obo musani onyasaye obo moiri onyasaye kera abenkwarara watoka ngaha asenka yao watebiria abantu bao bamubuati nyasaye asobugima bwabo ko bachira chingia etabuge korku nga abamuraba na romongino oyo nigabwata abana bane 4 Laite nsome kitabu kira Second Chronicle 2017 Second Chronicle amangana yebiro ya kabiri merongi ibiri 12 Julius karai karansa mwasi kenchiri mongino linga yache inua abayuda n'abantu ba Yerusalemu timo korwana esegiyeye mobera saino motene ne mokirekiri na mororobo bui bwo monene asengenche ino timo iroka timo kwemioyo ankio mosoke haleluya karansa mobasa kuiruka asenke bisu kubolia abantu ngambalenga matanga abete sobo kiro muntu nabakuimukia ondo akakweru ngina ndaga kweru aise ndaga kweru mwana oye ndaga kweru ngina kuru atebanga timo iruka asesegiye take your position Libaga dipotogeka mudikon take your position Evanis take your position maita bantu balega iganga
ngomete bono tindi ko chimogondo musacha na chita kaleto mukubere gachimogondo. Take your position. Hello? Take irari bagari yangu liao asota keire kabo ngamba abungete sukuru somelisiko irari bagari yao. Take your position. Ni awateba don't fear ebintu birense nebinge manganare na makong awateba nga timo basa koiroka omonene na atare na inwe ekere mo gotara Nyasaye ekero gotara Nyasaye nereta kugotiga muntu ndagoteba nga if you are serious in God's cause, God also will be serious in yours. Ekero ko bano mukia semeremo ya Nyasaye na Nyasaye nawe no mukia aseyango aseyao kwa ni musinyine uli nga kabano mukia semeremo ya Nyasaye. Ate banga toiroka kiripungire na tengera bono mambi musacho yomo mukaya karuara akamwire nyagitari kale nyagitaria mukungulia gatebunga bunole nyagitaria nkere bube nabora arua onyoro omonto monga gakora bagateba no sister yenye gitari kama tebinga intagitiri tukago cha kondora diriago kondora omote ina kuete butuko bakaiguara nere akuliriri agakwa ibunago chaiga uri akuete oyo bagacha no mo subati gakorora mukae umusita gakubuli oyo ngomore komo kamotebi no itoko limire munene uri buna igwete eri ogiga ngana obali agetugikira agakirikiri akuete atakuete akanye kaga bubuna akuete bali bagachigutubura uri agatebunga we are sorry your fiance died night akalira mariga make yo ngaki umukungu ane gwakuga uko buno musistori agenda iga no ria akamutenga ngikiaringa togende bone bintu biri kwa nyoya abuate bine biyao biwono kwairire hey bagajaka agatebanga bono no kurusi mocheria tiga abantu baso bakora ngaki bagachomoka bagai umusacho uri tata no mukungu bagai kanchira itage komo korara ire shopping ebagi enene ndito bali okumuikika komoro kingaligiriga gano ego cha kwababu obuna tugukura bono tamanya ngana andi matanga nkonjo kali egento gikaba amatanga akababere agatebye mukungulinga epagire ndi nakugurira tokoira mali akamutenga dad sichukue bebo akakora ngaki akaire bag after some hours akamutenga nyugwete nchara ya ndire otale koros kende tuli mukunguliko makomoboli look at me, evaluate myself. Am I worthy to go to the kitchen and cook for you? Komoboli, I see you have hands. You have hands, go and cook, we eat. Mukungu yuko monjo. Musacho yuko mawocha kai. Akimokane. Oliko nyembugate. Nigaro muyako goetani. Ekiagera naro liri tukubuno kurara. Ni nchande kama tukamangi. Onye go nchande 3 hours.
intura mutindika toko mutindika ngakio liria buna mukaya manyete nga egento kiarosi urera kababuati gesiria akaigubu na ba kogendani ogocha straight konya bagendani ti oko batenga nje na kwete ina atagite kororo musacha nga ekerenda akwe ama tukale ngora iri oko matengo muku umusacha ka umukungu kakite kombolinga na matukale nga ndaire na ira was na nyori robo kongu botali boke nkonyane akamatebe nga omukungu bwatienchera ekiagera omukungu na bwate moya akorete ngaki moya. Take your position and be courageous. Bogi mobo ubwata manganaye okurara nkoro mechano nero amaruire naro nakini otarasi chinjera kyo monene kogo tarasi chinjera kyo monene maete balintanya kurandeliga na akuri kebungu kyo mweli kitabu ya Genesis 47 wono alisi na tebet Genesis 47 8 9 and 10. Hawa wiki Genesis. Waisiri wiko. Ayo beret. Nkio koleti. Agara wiki to. Baba kumbura kuruwabu. Kumbura. Fara kabori Yakobo ine karati gerego akamuboli nganki emiaka yao nerenga Yakobo akamuiraneria emiaka yana na kolire asenseye neliga nelimo na merongerenga etato aso obogima bwana niko nabaire nobokongu nande wa nabagata nemeke ase yi 130 nande bemeke tochi nonyere 130 ngakire nakini ase yi 130 karati kaya baba kemuntu nonyane ita 130 ngakire ugwete emeke nakini akorte ngaki acha ndegete ugimuwo akanirie zukali akani wa majani tendere agatebunga gokogenda ase bucheri norra makongu nababwata abantu bali omaeto yakobona omuchiusisiniriri emiaka 130 lakini akiamole emiaka irenga how old are you kwani musinyeni maboli emiaka irenga bwate tinda ibuwe se mwaboli buno gweso kingencheye emiaka irenga oli buno kogende kegeni otagane tio bangu mochi kogenda gose mbwe gabana mwarwanire kisota emiaka irenga obwate baranga muri nanje akiaboli umongina buno bwagete ga ogakaga okabutule tukiga nandu okabutura iga emiaka irenga okorete ki
miaka ngo bwate umwalimu miaka ebuna kwa ritaya buyayiga ngana ndo chake ko weke kenyansa miaka ngo bwate o chake ko beka chirongi jiajete okurara nse o maego so how old are you? Miaka ngo bwatae yakoba watebenge miaka mbwata so bugimobo ne minerenga na sarasini oroche buno ngana igo mogaka kwaga ike miaka bibiti na ndo bwate obwata kaleti kaba boy akaleti ke toko timboka neliko miaka ngo bwate bor tigachire dijya papa batare na chio aya tuarere tiria neno kubugeria araria nyomba miaka ngo bwate oroje buro nganaiga ene korera obwata abachukuru nganeji afoni obegeta mato mbarenga muri nanje bori oyo musinya ine ngano igwete emiaka yao ne renga kwana oyo musinya ni jenga watabige ntoko mubori buno konya kuoma na ige miaka ne renga obwate ekitu akoli nane mukwani mubori ngaliri gwati chiteri ikoli emiaka erenga obwate ntura akora nane mukwani mubori ngeti buli kwa be kwa chairman yeti bwa marioka kasirani emiaka erenga obwate barenga murega dirikuwa ariko bakachineti okabaga baka monto chineti chiatakire ibere isatu okamoa saba emiaka erenga okoratanga nyasato sini erinde tolende miaka twairu nyasago konye erinde olende miaka yao emiaka nyasa koire onyakorere mirimo buya ekiagara yakobo ekero gukuri kibunge ekyo akoboria ne emiaka yane yaikire ngusisenia abantu ne miaka ekwairu kwaikire miaka ostini go chigoro yaikire miaka ogokoranga ki ogosenia omwana bwo morembe abaseni me ya Yesu motoria koko genda buo bori ngaki mukamumura teko nya gwesa ko boyanga getenga my address my emiaka erenga korataki barenga mugo sabere family ya maya mokingo kabisa okwa kukua o pure box your pocket nge sani na ego konya kuoga matanga bori miaka erenga korataki weka huo embwatirega ngoko uruche ntonyora naye kira principal mabuli montone na ntebe tinga when you begin a project be exemplary ora chaka maiteno kanisa kwa nyoro monta ko tangaza ngai gwiki ego chatoka bwata bagani tutagito mochere chikire merongevere umai go chaka ngoria mochere bakero monyente gwitinga no mochere akubuli ningo be exemplary bono nganchire aba muy karanste gwenye iga bakari ase musubati yorense abukato igaba mwensi iga nchugocha nyasaba sini buno go korana bugo mbakore narore deputy principal okay babe thank you
abamurega aga omwensi bya mona sogocha bya mona sogwanja ngakimo mbare bagukwana bano mwangereza thank you abamutigarete ndatuma abayibi babacheki onita igo koira toira gento kio monta tigabu sike miaka nane goko egwa mache ya matanga nywera akorera ngakiora atari na mache kurwa baka buo emiaka ere ngobwate ngana otwae gutoko kora echubeti garensa no monto konia maguta akora ngaki mongina nara abugo begete swente mbaliri bia mono tata beka bia mono kulima bia mono ike gutueke ike mwakonyo ngayani umugasto baka naye sikazi kwabeko inchobono ike gutueke twabarangeri mwensi mogo sinyugocha to akesani ngatako nyakongitere simi kegutuekio kegutu thank you kegutu maya bantu no baligeti bonsipi muntu narokoranga none post yaye tako batatuara no ari 10 biamon abantu balingi kigutu abaigweri kigutueke kia mata tima iti kia abantu bagosokera kera baigwete ngarete sani abantu barura akoranga no barangeri mbagocha pi mwesi mwe paradiso ndarangeri bali bakara semete mbache ane ne ankoroli tuturabe etoko tema bali mure meteko tirimboka nchuna inwe nchuon tiango torale ali oro reke kwara soko beka none gesare zinarura beke ngesoka keruruke nganchere moigwa tenena ono moigwa tangasire ngetenti yonsi elikire ngalio bas gosengaki etenti oyorule mata thank you yo biamon etenti ya so moigwa nale secretary no ga bulende kebwatirabu emiaka ne yengenjo biamon uroche kwenyaruka yago yako nyuomu onyoriro omwana ogende gukwani omwana omaye goteka kuruweru mate buo mwana o ngato gatenga mwana okunywa meta gukumeta ngobogoletie USP ngama ko biara jitene USP ne ro tokonyete ngeke gani kiali haya ko guchika kanisa iga tige kanisa iga konye abantu bamanya no guchika kanisa kibese jingu suka chiri tata
ikaransa kikwa bekire gwakira etimwe tata bantangasira abo mwensi baka gusere ne family ndabasako nyana arangiri family okay nchubon chugap iga ase trumpete iri ari kubuga buya bantu bali mabu bonsi. Thank you. Tata gwachide baba barabu abangere kogenda barabu tutarachina tukone bono uraika kautabe nga twamutindikire eserikali ejekane ngokwegenu mwaikaransa mwagenda na matangazo nabo konyora muntu urukira okonya abantu onyo gwachiri usoko tebanga abana bali nchiriyi bana bakorete form 4 onyo roko tebe gendo gwachiri kwaganya to komanya ebisi bikorwere aba murase kona iga maburi yaye numweka karanjungu maburi yaye maburi yaya 1 2 3 maburi yayo madam mbia mona sogoten ya sago nsisenili bia mon tata we sa maburi yayo muri bange emete yebuna eskuru ya chite kabaga saya na waya bagete buya mwalimu bwe eskuru na bakolengereri sana nade muko nyagoita abalimu nabaya nero kokonyete ngamastigo ayengo kokoterer iga gutiraga urubebe uru iga butira iga baba mbiyamon ay kwarol igo tanga sabu gutira baba nga kitu arangiri gwa ko ne gutira mwaka na rodira ubweke ine korero uri bwesimi korera biamon kabantu bakwimuka na imoka igebi nebisio koira buwo oyo tabuati na bogo cha kwa rusi tu abekere goije to rusi nene mwalimu biamon thank you mwaka biamon thank you biamon bantu mwachire ayebese rio korango moyo na orbuwa yanjite bekero tiako bekeye go chiko kuchanda usaba na principle monta beke besa ikumuchanda ngonye ntaru kanga ntura ali tinchara beka yeli mutali kuraranchara nganchire iga gatia gutira ase kwa yeye begeteje kitisati cha blue gutira pakaruguru iguchia inumukire iga gutira usenda tesani para kamo tagitenda tesani abo mokingu bali mwe tenda tesani abo ekole bwango na roda maoka butatu kurubu go nesani kwa be kugage sangana na bakansinya nchumwesi nchutwesi nchuo yo kogenda itiga nyoko tebia banga togenda genda ibwika na mwata giteiga mwacha China Hospital. Thank you beka chimata mwechi mwachire
Madam mwechichire aba babiri. Brenda. Brenda. Brenda aba babiri aba. Brenda. Akenu mokoli. Ase muikaranse na baro chikare. Basukere abu. Basukere baikaransa abu. Aba Nyasaye na nkonyete na muimuka. Inu remere baka butokore ne jinsa murasalia soko. Kose na abaire libaga na abaire officially. Nyasaye abaseni ko moko gen. Na abaire na abanchiri. Thank you. Family na re eba nisimo kingo ga moko ase family muri. Family mukia moko. Family. Aba bandi mutaimuki ndetere besa. Aba muikaranse se family me leta. Chikosi ni chiabe banisi inuleta chibesa. Chianti bring money. Uncle bring money. Aba kuere babe banisi inune chimaina. Eke goko no ore. Okay. Modicon. Write your number and you bring it to me. Mbale batagete kubeka M-Pesa. Biamon. M-Pesa. Mana chana ngwacha. Okay, enambe hiyo. Walimoko beka se M-Pesa 07 25 60 4949. Elieta. To kora beka. Inta to irore. 0725 60 4949. Eliete koleta Fires. Ke koleta omoke utige. Eliete koleta ngakitu ateba. Iga aba isimi wenu kira. Iga go chakira na inuleta. Leta besa. Biamono. Biamon. Tata. Biamon. Thank you. Biamon. Awakole tiri yao. Maita abantu mbana letinga nkoleta kwale. Wono kanyika. Koti ngoire okawuturu. Maite binte bitu ikomanya soko gutureru. Biamon. Mwatemire. Akinuna abantu abaya. Ase chiaru na chikore ngaki. Tari raisi. Bantu bakuru jibesa. Kunga na ingi kiborito. Na abatemire no embono. Ke. Na bakongutule. Mulisi. Director Samuel Orenge, Elsa Academy, Orure 2000. Thank you. Bono. Kiango na raba li batum.
Principal. Principal. Baba. Biure. Ayo tumire. Kundura. Wateboro yuko topa kosenje kwa mutebe. Mori mangana mangi. Mbiya mwana seli baba. Nchasa maliete nkuru kwana. Umugako na kuru kuchako bunuyo nyabwanga. Igonda kwani hapa yaje igoba menyete na Evanisi. Evanisi gante bingwa taipole no harama naye. Igangiru ngori chiri kwisatu nero na letira. Bia bona. Tali bakungu bonsi babwe kainu mukungu uyu. Kionsi satu. Tiamba kwa ni mwensi ya umura amatanga baba. Nchenkuru kongeji. Na tomu no musani ono kuru kujesire imbegera. Onte vikanga na tokaga, but unfortunately tarenge gusi. Onga keresimi onte vi njiche indu condolences yae in a special way. Onte vi nga ontomera chire webere eribona machuma. Eribonte vi imbe kasesani bema. Biamon. Ko koraba ngina bacha kirechireso kipagi iko chinsa chako woro nganchire tuatika iria sara gatatu tukule mu assistant chief ayari nchore kia baba mu assistant chief nchubwangu Biamono asenge ncho yelibaga tagete kote banga uyomba abo sirete samaria tangor kupita mugesa oyo kunyolinde igorende uyomba abo sirete muna nateba tagete kodu special in a special way tagete kurwa maiga amama. My condolences to the family, the larger Umbati family. Family yeje geruete mate asakuru kukera paka tendere skuru. So abantu abana abange basirire. Mwako Umbati abwate chinyumba chinyinge past. So nabonta geteko tebiteracha Umbati family nga pole sana. Ngireli bageliga ntebe ngasinge ncho chinza chaeli so the administrators barega both from the national government and the county government na mogo chaga tukua nelingani elimo and to akwebicha togende kiwa ulitoka mbali you are an administrator keronge ndeta ko invite my retired senior Henry kuja uongee kitu moja hapa.
Paturete bana nchuko chamba tebi ngang kitokora. My village elders na community policing. Season ya gere festival. Akego chief akego. Mutagwanja togendi gitagika igatigo turareta abachukuru ete family mogusaliga chief genda bwangu. Bwana. Kuja mse. Mbijimana soko ngaribaga. Ncha Samaria ta enkoro ku Richard no yibwambo gande. Igona cha iga sengenju ya Judy ne kasini yane. Pole sana asengenjo yogo sirari kuomo ngina. Igona arua wogirango asakoro kundonyo and the senior assistant chief ndonyo. Thank you. Biamono sana. Biamono Mugambi, biamono pastor sengencho. Wa kwalire merime mija ande kwarwe libaga so Mugambi na intu tutambwire. Ncha Samarieta nana lyonche kunkorokwa. Former senior assistant chief. Omongi no yorara mbaba. Tato mbati oyo mwamugusu. Wono Mugambi nyanchere ndwe tangaso kuranje. Etangaso nkuru neyi. Nche no mochore bwabale mibechikawa. Coffee board member. Abale miyaba bechikawa Jumatatu tarehe 16 mwala yatachika ucheino alia seduka yane. Eduka agere nyabisiongororo na otoko pimera chika uchinyomo ekiagera chika uchimbese ntogochia. Ntogochisia. Ni bahati mbaya, ni aibu, wazalendo katika constituency ya Umachoge chache factory yenu iliyong'olewa na kiongozi mlichochagua. Lakini Tina Nyanyimonyo inaendelea kuchukua kawe yao katika union. Kulende factory yaro yetogoire mbia mono. Nyasaye na atokoni. Teaching fraternity. Can you see? Kuja kwa niaba ya walimu. Teaching fraternity principal na ikwanga nkwarenga go chara nsemende. Business community. Ugembo business community kama yako representative. You can come. Utete can't you represent even them? Watafuatwa na Nature on the behalf of the chairman business community, taitegotewa policy family. Nande na chitega condole the family. Hata members hiyo waenda matangaringe chisenta chinga. Nimeshukuru. Moji council of elders. Representative Moji council of elders. The politicians, there are many. Navarro na Vangevale, Kinonsongo. There are many. Okay, saying in Jututa and very fast. Politicians Bataracha. I want to say Aki Abachurumbago, which a pastor Varo Berega, Turaba Akebich. Tigaba politicians Vanyago Saravet. Abachukuru wachuku wakole tunepandi hiyo wachuku wakikuja kama gendete kuchicha serikali yote yanga register kutisha. It has got a lot of advantages and disadvantages. Karibu sana. Mtatambua ile mchukuru mkubwa ndiye ataongea kwa niaba. Because of time. Register kutisha. Tobaisa kubwatira ni gafra. He has got a lot of advantages and disadvantages. Family yeje gayo Mbati litufanyia mazuri sana jana. Kero tuwabwato mmojega Omashujaa Day. You can line up.
Line up. Mnajuana, tutapatia yule mkubwa ndiye ataongea kwa niaba ya wote. So Yeah, as okay. the protocol is, kuliwa picha, then the one who is remaining, onyata Onsonga alikuwa meza alikuwa amesahau. Atasoma theology ya mama yule ambaye atapaki nyuma. Kwa hivyo ingawaje atakuwa mkubwa, lakini mkiona kama hakusoma tutatuachia yeye atachukua mwachilishi alafu ndiye atamsomea. So ingo gotigara imukioko bako igoro. Nami amepigwa keboko. Mwakiriwe keboko. Chief. Oyo oliubwate theology nerabwe ko gosoma abandi baikaransi. Nani alikuwa na theology? Sawa. Wengine you salute. Yes, you salute and you go. Thank you so much. We Thank love you so you. much. Karumo tuabu. Keratora ike kare theology kikwisha. Nabonta kitego tayari nimeona hata wakina kapteni wako wamefika hapa. Karibu sana. Nianze ama? Nianze. Okay. Achaki. Sawa. Tuamaliza. Okay. Cecilia. Okay, kwa majina ni Cecilia Kemuntu Orenge, mtoto wa Evans Orenge Ombati na Jane Kwambuka Maseno. Mama Bathsheba Mora Ombati eulogy. Birthday. The late Mama Bathsheba Mora Ombati was born in the year 1916. The late was the second born child to the late Mzee Oturi Maya and Maya Rose Monyenye. Kimboa Village, Nyansakia Sublocation, Kisii County. Sisters to late Obiero, late Okemwa, Mogere, late Obuga, late Nyaboke, late Ogembo, and late Binsara. Education, Mama Bathsheba Mora Ombati never attended school. Marriage and family, Mama Bathsheba Mora was married to Ombati Ogembo in the year 1941, and they were blessed with 4 children, namely Onchomba, Oyaro, Helen, and Evans. Occupation, Mama Bathsheba Mora was a peasant farmer. Christian life, she loved her faith and put it into practice. She participated in very valiantly with her family in Tendere SDA Church. Sickness and death. The late Mama Bathsheba has been well and of good health condition until Monday of 25th October 2024, where she was admitted at Ogembo General Hospital, and she was put under oxygen until 27th October 2024, when she passed away at 9 a.m. She left behind 4 children, 31 grandchildren, and 68 grandchildren, and 10 great-great-grandchildren. She died at the age of 108. May her soul rest in eternal peace. Thank you very much. Former CDF Chair, karibu sana usalimia wananchi. Kuja. We'll give you will be a good doing whatever within this community. Karibu sana. Biamonos Chief, a family Ombati na Mugembo yonsi abairi n'abasani
mwacha sengenjoja kwa nia mongina mura miaka 108 plate tuacha talikule tuacha tihamba kwa ningo mwenzi pi asili de sumbia mule mwenzi. Bwana Yesu asifiwe. Pia mule iga nsogoli iga matuka brave iga chief bia mona sana nche in the former manager tali manager kiagara litu age de jikura iga tu akorete kara tu akora uri hakande bintu byo gukora byae wono nabo nkonyora mangana yanku buri buna bono ngombori ore nga manager ekigio kana tebe nkelinga balimo komo chumbange chira chiri tu aliete 7 motebi ajikira nikiagara buna bona buri gunsabu ngaya ye pasa lili ali bukumwa tebete ngayire tini manager iko balimo kumwikira motebi chira chiri akoreki aikirani kende naende na nyorangu buri chimilioni njire isane president ya tebete ichiali ochaganya monya ya iga ya miubo tima etia committee ngonya chimpese ichi ajete motebi abana inji ajete na ndija kole mirimo kiagara wana boli ugali nga chibesa chiribo ne president ya liete ira no muchumbe no mwalinge inchi ajete so onya inchi ajete motebi aba onya inchi ajete motebi ali moiko muchumba ange binde bikirane kiagara chira chiane twalieta manere ucha saba na inchi aba machoga chache najega bakumbulia manganayo. So finally inchende manager chairman ye esukuru Evans Orenga na bwate esukuru ga mata ekuru kugoja township that school igere secondary school na ere bwate byumbe mwaro lira biko buya na ende computer njira ali nyinge sana na ngo kuboli Evans senge nchora ali ngumbu mache ngumbu esukuru ekere gaiga baligeli nona basongo ga nomba bire batatu abana basome abusa batagoseli kunone shiringi batakuru ikiagere mirime ikora ali nabasani bande baronarara bakomoje koru naro kwa Somali aja korando se family nenene ubwatere nego abana bekenyuru bonse bakonyu busa yo basome teko babyego naende omwelio antu unawa machoke ga kibali muwika baradiso musani onole muwika ga banange atebeta machoke ntubwati network abandi machoke turabarebi mote birinde singe mwa korete bakaire bo manager bugirango bali mororo bago ikangere mote bya twa no bo deputy manager egere rinde na rugo ikebi kenyura hangega umanya no ne pipe yasaligete na kende gesaligete no mpara oteba ngagete nga no bwate network no ninje akiti bwate network no na bali bara ibons to bwate mote boy go yaya bamachoka mbagwanjete lakini batebi network mbabwate mangana yuba ikirani yonsi tinta etiko enda mange family pole no turamo nainwe a body yajete twajete margoba na Dr. Lisa na bandi tukaja kolimia family naenda yani pade dento kuane after twakulire amatanga biamono sana omoko enda mugando buye bwanya sae inje Boniface Nyakwama former constituency manager biamono. Thank you very much. Onon tagite gote banga principal tendere. Please, can you come and share with this family? Principal. Mwalimu mo principal inere tubwate sukuru ya tutuwege ne tetendere. Ande no butamiru bwaitu. Tomo eri baka. Hakuwa na tote ngaki round ye nande ngotobora tore litunda. Pia mna principal karibu. Nonya tulasama be na wakwani nga pole mwita wale nga pole aso bwenye tingo tuwara mangana mange tendere nele skulu ekorukwe county school ase gaiga na nele ase the quarters cha sub county tuwakira nyasaye ngambe mono aso kubwatira na kwaino na bachibu na barangiriti gocho asobo semburia twanyorire eskuru bono ntwaye chenjeti no na banyaruka ngocha baro ase bono iga amarube nara somo watchman bari muraga ni amabaga yabanyaruka mwanyorire ngabako gendare nabo gocho uribaga
egera omunyaruka asomera ng'a ekiagera tiabwate banyaruka nase progress yaito school negenderete buya nase igo ase obwango nechake morero buya bwaye ekiagera abarimu baro n'abarimu bomukia ne kamati na inu mwensi muna abanye n'eskuru ase ebirengeri ebia eskuru eyo nero nkobokere konyora asiararira akeigo neri aturu muna chisukuru chiri na chiwaturu ase igo asama sabaino your support ne support gegocha school tego kine onye tibwati abana ase igo abana balia mutagete oyo tagete gosire school ancho mwana acho egere school yaitu yatendere imukirie tari yabwate mune county school na ndibona muna toko enda system enyia ntwabole tunga school kitoko chora igotwara keregento kire sub county yeta keire twale school eyemo ebwate kire elaini ya masomo naonanyo atengo yicho lingaki esengi engineer rega tigetu alekere elaini esomi keregento ase igo getegete support kurwa ase mole ne birenge libya onye kubwate kerenge likende nga igoli school kerete ngora mu principal gale down to the earth with you teba ngaki muna inje kurusika igendo nkora getekerige korwa neke tubwaterane ase igo nabakele ngambi ya muno. Thank you so much. Madam, wacha kuongea na huyo sasa, utaongea tu. Hiyo mambo unaongea hapo na familia ikuwe imepitwa na wakati. Kuja sasa, kuja. You can come and tuambie kitu moja. Kera ndeta kunya kucha iko. The representative of the area member of parliament onye ureo na bako chijekera ku. Kwa naringani elimu. Ene sister ya minto ya chiete kara kakitenga na mwebiri ono ukumirie karongo motainga ya nyagete. Karibu sana. Wa igonde no gokumino moichano bogo siria kamati yane omongi no yosirane kamati yane nche no nyore miaka 108 igare kamati yane abana ba minto abana ba mura mwenzi pole tindi wakira abana ba mura peke yake abana ba mugembo bali bakoroka mura mama pole nimanyete twakwereiru esucha yachire baba inchekera ari konyora agari kunduka kamati tamanyete lieta liane nande maana nabona ari kumororanga nchenga mati yane igondo kire bitengo muise ko mwaba nyandoma igonje ne kamati yaye aba amate abageni mwaru chinsemo inya chiense mbuya mono asoko chakotoa pole na inche baba iganyore tenda igonkale gutaya ya sengale gutaya ya bono nanyore tunga baba osirire ndega iga nkara na inche tiko ikanchiche igombi ya mona asoko chakotoa pole Evanis Makogoti, thank you so much. You make us proud. And we are. Yani ngochi koligere kana ondoka ngatali seito. Ndora nensemende ngao. Lakini na ninde na amani nga amuoge mbotole mboge mbotole. Na mwezi bimwe karanste ga chisikie uhuru. Amuoge mbo. Ogote ba yes yaba yes. Ekere no. Bono abana bane abana bonjomba abana boyaro abana bayebanisi
Moika baibuli bainange. Mumanya bono murao chire. Oya omo bonaro kuruku murabono. Uyore umongina bwonchomba. Kiagera nero monene bono. Na musiko nchomba nero umugaka ombati. Iga abana ba minto. Abana bane musika baibuli baino. Tari igo ngani ngote abangamba mobasigeti na benkwanere igo mobasike na baro bugosemba ikie emyaka baba ikiri. Tintagete ko barosia. Nintagete ko genda. Bono moko genda mogenda na Nyasaye. Na bali bagutigara batigare na Nyasaye. Mbuya mono. My able MCA, come and welcome your politicians. Biyamana sana. Biyamana. Senge enjoy my able MCA ikira Mr. Paradiso. Ndage tokote banga engage iga. Mwana oyo mokogoti osirire okurukunga Evans Yombati. N'omuntu muya otwagajire sukurwa abantu bali bakora ku disabled kosomi kubaro wakaniru baro rochibesa chiarecha igonta agenda tokotosomi in terms of education. However nabonta gete komo support nande ngonye tari umongi no chitaka mutantani yake konyontanga asire ngankwa kachare asitwagachire no tule we are the alumni of this school nyamiobo no twasometenere lakini twari gutumwa machi twagenda kujia machi kurucha kemali so nache takantebia kamonyerera let me make it public ngana amonyerere tonye tari mama mwabose omutantani yake konyutakire kwagache kitacho keria that spring ekonye community so nabonta gete ko batebinga kerara agende uko jiri the wounds akiatoroserie gitacho keri abantu baitu banywa maja mangana itaya mae Biyamana sana. Karibu our MC. Biyamana chief. Biyamana. Familia pastor amana abantu bamintu mwenzi nkwani gambo yamole. Tigato kwana niga please. Injenje msondali. Na ande Paradiso. Nje nomo MC oba wachitendere. Ase bali bacha bageni na gutangasa abantu bakumanye. Na irwe gasia lakini ndaraji konyekora na inje tigangi chendere amone family yo mongi na patseva abantu bae abasani bane bari umuntu kanyenta banyeti ero ngotebe kene na Paradiso kungaine njitima dio jomba nje umuntu maide no yaro never nisi that's I'm being sincere ndere kero yara onde ngone mu murumi ndo monene naje kuraburi maega ali mugakuri anko yanenga jomba na menya tenga onde inga no ara ikinyure myaka yose oda nate bonjomba akari kuchibisa tari korokana lakini yo yaro noroje no akore biashara ugembo ere no tole nere ban support ekere na akorete bia na engo murayo obwe biashara ni lintanya konyori bangichira kinachire Umbati ngagenda mumbu akangira hoteli iria nene umbati numa ito kangira hoteli nene nkaragira hoteli iria abantu batako enda raisi akangira oro nkaragira rida chite mumbu you are a good person igo inu na bantaba ya umungi na atimoka nesere tuacha to shereke asingi njugo timoka kwae wana utatigali na enge mumbu umbati ambole tinga riria enge 2019 umbati no renga kurukumbura akamuringa ya mumrone nguchikurigi orobo MC nande inekere na enge mumbu 2019 nkamotebi nkurigi yande agankane nyo guchikurigi yati nkurigi na taite kurigi ngeki ona arotinjo bo MC umbate tima itige ndugo chakugani lakini rende oro tinjo njitindi kurigi bo MC oro na sokiriri kwambore tio tiri nene bono tigango anzira bono tindi kuri na ndende buna na tebiri dachiri kurira na bantu baminto tinte ba magana mange
omong'ina nabararete buya mbuya muri was a beautiful family twarora nyasaye n'umuya kabaire engaki naino tiga tubasabira omorembe momenye emyaka eyonse tindeba amagana amange pastor arase kumburi ng'a n'emyaka erengane yagera nansire kowa lakini pastor nabere 55 ntigarete bibitini eri ya nyasaye ndwense lakini karanja mente nindeta mente 20 gose 30 lakini ya nyasaye ero ndatigaire 15 yamana injugo chango barimo ko ligichikura abande kiagera tindete ng'anse ko rangirio yomo nsongo neche amane yari kiama injugo cha mukwanere ngane eri morioka inju captain aye ngoli nande Julius injugo cha mwensi bakanaro mu muronde nero tebete nkuri gyari muisonde ngayagenda kuchinga yebisa kuchi injugo cha mugeni gichiko omuraba asokira ande mumaete ekere mwasokire kabire mogo twara magana makasa abantu nali barabayitabire mogo Mheshimiwa buna bago chakalende bakorunero nguri buri kondorende aya wado nabakwarira ya muri mwensiga tigato kwana ningana sama goko iga sama lita ngoro Richard Onsongo oyo kweta omong'ina magokoro ande inche ekero mukoguogembo incho muogembo bono monyene inche igonde chairman ye party ekoro ku chama cha Uzalendo ya Kenya ngima lakini siasa inche na ng'anye tukorwa njiko kora siasa county kuru Kwale county lakini buna ngoraja ngobaroranda mabera ikiagara ni numwachore tobochori obube muchandegete sana ga naende buna mbaroche ngochikochora muri bube segenjo mwanjire chibesa nje nabatebinga ekaro mugochikorigi abagambi bono takorigeri chibesa naende ngo support paradiso ekiagara tanje tiko muntu besa siringi 200 100 tigamunare moko egubesa chibesa ejina chiarete to bonyinyeri bo basi naroja se TikTok bakoenda matanga sobo Dr. Ndali amanta manene abandi baraba machumbe abandi magabana bachikorete abisya bachikorwana amatanga igana kitwateberete ngo bosoku bunobu nto basikoborraga nande nje nariko basaba bosoku obuga akyo mwalimu principal to mborore kananda osiga ekero konyoro muchumbe muntu monene obere marakabere igaba nene obochinga boli babwate Nairobi bareta alisabu obonto ebintu bune bibaminto tigato bigikeri naende tokonyora obosoku isiko ekero ore gasi oire gasi kore gasi tigakonya korete ibago goita abantu bamino narai nabwate nje ngobatebi narenge tu obasemi osa oyo kogechigwere tigagechigu anje nseito usinse ito lakini nje tingo tene na bogambi bonde bwansiga mbia mano sana wate waka mokororo ngoli morone ya majuma chida daike eme moiga biamono mwesmi munyakerugo pastor n'abantu batochukurira ko ini mong'ina mbiyamore nande muri tangoro ku Joseph Musoba yo gechiko no mwabo efamily yiga siterero chemundu wali nawandege tinarenge mokwani mutambe kwa sababu tutagiti gusaria matanga pastor on paradisa ate abaiga turwero ngori yaito tutigere family narure chiri bubere nirwe ya moya machuma byao Musoba mbiyole ochenko bekero koboko mutugoro nali chama chuma ngezi biamono sana selibaga nonyutura sobo kungu na ile libage li naende kuba kwani ngabo irire bia samalieta nenje ku captain Elinden Thomas kusesiboga na lentire rambirambi zangu za dhati roho yangu kuja kwa familia ya Umbati, kwa mheshimiwa Orenge and the entire Ogembo family. Pole sana kwa kufiwa kwa mama. Pokea pole zangu, tuko na nyinyi wakati huu mgumu wa kuomboleza. Tagete kuruiro ngolia ne chiribwibire beke libwe mogaiga ne libwe mongea machuma agachas umongina. Njenona alenge geti korukare nande nongenderete koba bona mheshimiwa baralisa kunya bosukaiga bugete ngo twarali bagali ororo
bali baminto bagocha kumbwate sibono ninche bakorwani because mbakale ngororo. Ninawakaribisha sana kwa hii uwanja. Biashara hivi biko ngubikowa lakini nchutomenyane. Asante sana, wacha Mungu wabariki. Asante. Mbiyamano sana ngitini kigale. Mbiyamano sana Mheshimiwa Paradisa Selibaga. Akarona muganio yo male kondangelia ali buno mheshimiwa. Yona nya waranta ite ko chaka ko batembute dinje ndi saini kurwa ko bo mwalimu. Na inje ndi kichukule chichobo chumbe. Elinda abana tuwasomiri banyo bayitire college mbali mbali toliye mbinu yoko baligelie gasi lakini talikero kinacha mwako yaro omusani o okoro kubuna rasa nyancha igante betia buna liria jitali good news liya komanyeta mona balisi banda abange kamotengo molisio mino na asireti babo mwabo bwe miaka 80 to 100 lakini assignment ya bwate ya serikali alia sago kole mirimo tanyole tiri bagalio gochicha onte bingicha ngote binga pole amona ba mino onga chibasa chikobwatia mbeke chiri buiberega igesani nye amachuma eliwemo wato tete na pasta kerona kwana nere pasta Nixon Matara igai gugo korandia na nonte binga to butole siminda ite koraigwa amangana pasta go kwana oikere point yelinga emiaka ya onerengere onte binte benga ase miaka kolire gasine serikali experience ya bwate amasoma bwate na fire tinga na bako kombwa umachoge chache igo pasta mbiyamono asenchiri wateba engaki kaira ike na jiche soberega aliri benjoli ya mukomba asai mukererete igoro monasibo machoge na ndarasa asugusiengima both Kisii County and Nyamira after Kiabonyoru the second higher point so machoge babe ready 2027 bachoro muchumbe okurasa imukerete igoraro chobo machoge ngima biamono sana pastor tianko tongre yao amalieta ngoro kwa Lucas Mabore. Lucas tali mwana siasa njeno mwalimu emiaka menge na somia St Edward Nyabioto High School bune mo deputy principal na sometio mwana buolenga ali St Angela Sengera Girls bono igande principal eskuru ekorunga ke Kongo 2 DB Secondary School. Karibu lenda abana baitu basome chi school tendere buno mwalimu onsabwateba tiagonya koira abana atambe bago ike school ba saine bachakire gosunduke kerasi ime abalimu buna tokale kwa nyoro kubuli omwana ngase no nabarogi mole kani omwana oyiga arasa atambe bona arosete ekaro chi school cheito chirange na inu ira abana basomo bago ichora bandetere mbasomi alige Kongo understand tinga serikali ngo tumere chibe 2000 kiro mwana no tatuara beso mwana ina bongo masomi pastor namanyete biamono amen nimbiamono Inchengoro kujoelo yaro joelo yaro iganinka igona achire asinge nche yokolera maukuru na korupole as immediate family members biamono omukwani yo mana kwana neli nebirenga ningo otebanga Evans Yorenga korosia I think assistant chief Oleng na tebete korosia legetacho kere matari hallelujah again tai bagukwana na ndeni matanko Evans ta kunyara gukwana bona gesenge njonkorera Evans na singetie gesima gali kerigie gekoba drilled a conversation tu atware nere sababu engakie yo ntwarenge gokora ebinte bingamo chi project igatebete ataranyu amache gali mwaya alia esukuru ena era gotangana kubekera amache amago tirimbo gochie esukuru eliere eribuya gosere bobe mwama taimbi ya manotali bo twasabire project yera abantu baito bakonywa amache namba ibere omwana nale kenyoroga orware de bakaboni gore nyagitali ogembo mata
tukabeka n'abantu babiri batatu iga tukagenda kumorora nyagitari yaitu gemba barenga bajiro mwanya gwendo muche mugendo sababu nagendo nkanyore bikono enyagitari eritwaro gukora Kenya gitari teyo igere chinyomba busa umwana w'enyagitari yale egenta atwareste ngeringa nche njirando chikangana bwenire lakini na mariogo ndabwati chibasi chukura mariogo ndabwati tokoboriga mariogo teyo nyagitari chibasa ile ngoga nerikera ritukonda gere gutumia siringi 400 lakini mariogo aitakora thiki taiyo kwikang'ende ntwara siringi 400 ntomo montage ndangorere ntakere konywesa matuko 20 nkobaboriga tuagete chikura nyamioboga tugatenga sana taye lakini ekera ukurigeria nyagitari ile mata nonye na marangete bitamba kingo kina na rama magari kerengo kina re kongira ari na betwe sindani na korre bitamba ebirabu ebinge biye birikire nga MOH bono iga naje denkanyora machancha be and I want to challenge you ntagete mogenda nyagitari ali morali gereri etabosa igo nga no murwairo okorora okori gichi wodi gali bosa iga no yeto bwati murwairo webori nga ekura yao na isaine service yakoba delivered yororo dero nabera ben tariae dero igero muntu oisiko gosomo amate lakini ekerego jakobo mwana ochire nyagitari gosae kwarwarire kwa iri ruoro nonyora mariogo ekeroko gendororo kwa tuo mirune pigipigi yari first aid okominya kibuga aria mubeke getanda bitamba mbiyo marangeti taiyo yori notake kuburia abantu baito baoneri bwoba omugaba na twachorete ona iri abantu baito bwoba abantu baito boboire kuburia lero gana atenenire kuburia on behalf ya abantu baito nga we demand better asenya gitari yaito nto base gokira tuobo engango itutore na renge ketia chiga ringa kigete iga monda meri asiri ningo korande tena ndiana karwara iga gante minya kali umwana nyagitari nkamumenya kujibosongo katogo ikagari casualty akeigo chidaka 10 iga probox yekomenya kagoja abantu batatu inki etware gweta ko St Jude iga abamurabari ngo clean ari batoitire chindati abu togendera tabwa goshurigerwa abande bakorwa runyanchwa ne Land Cruiser ya police abasigari abanyene bakoreza nga twaitiru na abamurabarenge nyanchwa abamurabakoro kabasimba ntochore tio mugabana ogotobekera amachambasi atoite naritorabo egokwana ero byago serbo ntorigo chikuoboa esababu buno kuoboa buno konyanyaswa barimo korigereri Facebook barimo korigereri TikTok esenete nkobori yarenge nga 6 billion 6.3 billion tali billion chiraire se account ya CRF ya Kisi county chiraire obosa Mario gateyo nyagitari para chitayo chi project chiroge mboga chitaya ongwa ya begete chirimete chinkaigo chiwok kongaine rindo gosena mana ngote bono rende 6 billion chiraire account bosa nkichita akorra magenderero naritora tebe nga eta yokire nara inabwate se siasa ya yana na yobugabana inche nkoborinde chikura chyobo MCA bojitendera ward esababu omo sekondari otebirenga mwaiguda kwana ganga kyamuisanire wa mwabo minto gari onsongo naro kananga gusiga atindi kobori kura ari kwale sabore tyo maze chikura cha muremete gose ni 10 mukangana roro mo MCA kwale nanda ari na chidna na mutare toronga nyora asikire kabane gocha baka mwaya tirnaiga oso otago ta indangari nandiri biyamono nyasaba sedi biyamono mo MCA gocha biyamono mheshimiwa Paradiso abairi n'abasani mwakire kolemie familia ya baba tukwana ningo iga God is good and all the time biyamono sana nganjire nenjende tengoro yani gochase chiango chiane
bana bombati bonse asenge njo kurara kwa baba tinde tenetia abuno mwanasiasa natene nabuno moiri mongi no yo baba oraire no yo mwabo baba balimo bwate program mongi no kurukumogere bakire nere bicha no yo mwabo baba nacha ninje weka nacha kinyori lakini nacha kureta matanga alenge kurwalinka na mana goika so arabonte ketente becyangu chirichane pole chikasi ni chirimura abachukoro bo mongi na baba pole nyasaye naro mongi na echinga kichya chaigete mongi na karara na cheta kachokoro mongi na konyoro sire sana tuaje tuno mutata mukokoro kumandere lakini no mongi na ntakete goteba muamulinda chiango chiane mualindo sana egento na ega gyoka okora gachikasi ni chimo kare gotebani because tata mukokoro kumandere babuli utigarete bamenyete nere nyumba na ero kumanyanga gento gute kiabeire igo nabonkoleka na baba nere na bali miaka 100 na kitu onye babo yo bwate miaka 108 Nyasaye tigabalende na ndi bisyo byonsi biche ase familie ngukolera mwana siasa lende musulika chuti yakamu elongoli yane takatokoteba elongoli yane kubeka ndi elfu ya moga noli utineta machuma como ande elfu ya mo pastor matarano mo pastor na ande pastor na gotebia kwasa bere paradiso wata Nyasaye tata kwenye paradiso lakini koja biticha mono zaidi asenge nchoje tindawa mbono gakinta gete na paradiso nera kungusa kuchimega ngata tinkoraki tingonja njenda ikakura onja gakiake mushimu alferen to atebo kodire tamu yaye ko gendale usage ndali yo governor igabo no njituli na paradiso nondo rache lakini mlandoche ebikoro tebi bya alfa njenda bibeki ande ndoje ngani sandekete ngaya bongo bibeka bya ege ndonkere choeli akwanire choeli oyaro ntekete nkwana ege ntekemo nana gukwana ndonsi akero na lengo simba nchena wake tibune political advisor office of the governor ama ena Nyasaye mwesi gotaraga na kolete bintu bibiri bitatu na mabuli paradiso yo obo commissioner paradiso abwate ena ruwane paradiso mbali kugira ni risoika na simba lakini ngatema oya nkama obo commissioner abo batabakora gotarira gali county igo natemete yes ekere mechando yare ko baba to mwaba nkabachi promotion asenge jona ariko baranga n'abantu baminto nakora kirina ariko nyara kero narengo abantu baminto tigamba tebi I'm seeing a different person from the one we campaigned for simboli twali wisaranza twali kili chikura twakura lichadio minto tali erendo che county gali demo yutu abwate buna bamachoge twaete simba ende kende nkiyo eto iwana tenge manager ye municipality mbo machoga ari koraki ari kurwa ono laki paradiso nayo rali mujumbe na mukwa emoyu to abwate mukwa no arenge Jeremia atarengo lakini aye emoyu ina mwalu kamata simba kanya implement mugatika simba kalenda kasi ni aye kurubugira ngo lencho akamobo manager nteke teko babuli abantu baminto municipality negete bogirango bosonga ali paradiso nora municipality manager obo mande bwa Nyasaye no munyalibali umunyalibali chaje nande nao mbono simba chi kero chibesa chiaso tigamba tebinje na leke kone kanito sanera mokango aki eke mane kya Nyasaye emoyu tu abwate yo kwagacha bakenya gitari yogembo ena ikororo nchibye komonyene umungina naro rwara nkali sana kanso usira tu last week nyagitari ya bosungu tali nyagitari nande ntwali ko kandi binde bantu baitu baitere paradiso nayo wisaranzari nane ko chimbura na simba tebi simbeke maene incha I cannot shy nyene chikamera mbeke mo tebi simba please tell your wife to stay nyumba okolera abantu gazi na tu akochorete okora magendero wacha na hiyo pusi kidogo na tisha watu hapa in fact egento na 10 ekero tu achiete ekero tu acha tu akole chukura simba irire abantu achanga no kubutana abantu ba musupported amen so nabonta que tengo rabugo ombati no nyorete na tu ali na Lavington Evans Uncle Evans remember
ebintu byonsi biwateba tisimba paka ukamateba nganje ngo kwande chibeza kama ku implement ibintu bitogokora ebingo gotebi kamateba simbo choka ndo enyagitali yitu wembo na yaro yalenge priority number 1 na ndaba machoke tu supported Simba wholeheartedly but na bonta te goteba paradiso minto karmo gwisana sana Simba yasaye na tubwatisi ntuntu liko murama tigatike goita abantu tigati nyo gutuma chigunia saba korie gasi ati go muwimanira bwa korie gasi hae ati go gutuma chigundi chiko salia matanga y'abantu aganyama mumu habo gocha isana asirete aganya ingi no gosira atume chigundi salia magana matanga amangana yo gotolendera abairi commissioner ya public service board ngina moke omo chief officer o agriculture ngina moke oboyi mo granera commission one of the two commissioners ngina ebale isamoke na ngina moke omo county secretary ni isamoke bono gaki na abairi tu aleko chikura amin paradiso njena kolire na ndo chibuya kama manyinga Simba because sabari to kwanda kuchibosiga nturi kucha kutenena njira esabari ye ntosa kogenda buno mu machoge kogenda gubagini kero kugende yonse tutabwati umuntu itubusyo nakolera abuna basabira maya pastor ngwate bankwane emyaka yanene meke ngocha goike emyaka meke igetigarte kurbono nyike emyaka no ya paradiso nkobo mulisi lakini emyaka ebono ebikoro to alfa kubeka namba 8 nche kubeka namba 8 oyo namba 11 erongi kubeka namba 36 oyo namba 34 muroji niche ngisana sabi kuno kubeka na iwo mwana olijo aliwateba oli nyagitali utakira marioga 400 kumugoranda marioga 2000 elinde nere achiere asukiria matuko na abasabira maya bana banyasaye moko genda mogende biya nchembi teacher wose Julius biya mono sana biticha liringo chikomo wakilishi mu ujumbe baadaye ngukwa nande elimo lakini Julius yonero lengo gende mugasimba ege ntonta manyeti ngeri arenko mogende nko motebi arenge ngagendo ikaranse nyumba because nero lengo gende mugasimba kirasi ono kumetinga tarenge ko motebi nkikwaroje ngakie ibono takeroje na mugasimba abagani baba mbuyamore kamoranje ekena kike pindi ekongu sana nande wanyandi diokobwa kanga bana siasa bagokwana amarandi amanyagocha lakini rende ntagetengire daike ya moyoka asengencho yokorupole yo mheshimiwa Alpha mheshimiwa Alpha na amanyetenga oyo mintevan siorenge nkobori ale chikura na ende karama edenga nkobori ale chikura ote batago tiga como tebinga pole asengenjo nere ne koligi yaye namba ibere nabo utagete ko tebanga omweshimiwa otomire chirese chikoro kunga gishiringi chilifu 10 shishiringi chilifu 2 ase omorandi oliorandia chishiringi chilifu 3 asama chuma ne shiringi chilifu 5 chiso ase ekomiti ekorera mahitaji makaro lingana lyo moiso na iwo yo minto nyakwama na kuana amangana ya 5 million cha wetu ne president ose president ya promise ababa ige koera buya etabwati emechando gusimburuka nende lakini amangana na bonte to support amangana Joel yakwana inga enyagitari ya ito yogembo eranda county government to konyora nonya ne piritoni to konyora nonya ne penadororo omweshimiwa nante yo mentesroni timbaise kweba ko apole asengencho ngose amore nera amangana amange mbuya mono tiganya sato konye naende ekero kwarure kwairwe kero gonande gwasukire ko ruororo tugochaka gukriticize tiano ndanyore senjo na enkwanyore tenga kiejo mbuya mono ase chiwe se jina teba kero oyo akonge namba mo bekire chema
machuma mbekere na woli treasure ali onte itabwate kashi motomere na pastor nere motomere mbuya mono yona achiro chi ali tokora manganacho mutome kiagera siku ici ngukwano chirigo abantu baganyura eyo ng'anjire nteberi ng'areri morioka ase ng'encho na ikagoteba pole egente getang'ani ntete nkwane chipara chiaito chiri natigire chitarakorwa bono gwitino gemba paka Nyamiobo paka Mang'ere chibesa nchiro aba contractor kwanza generally mbaye gwa maru